Tamo. Egi wari pumba. Nangsu tarwa natra. Huran magi tarani lotuna so. Mapugi no mai banu mituda nang tare bse isu tare. Tamo. Nasana tawjabagi mai nasana tomta pangjabada natana. Cham cham jaba ibusu nimang thokpu ngamandredana. Tamo. Haribado achumane. Ikaiba haibado khangbada ai nangona minamkhre. Yare haukhibsingdo mana semdoktuna su yaroidaba nangi thamoyum masa khangudaba aigi ira loisno. Ngasi haibanu mitagi nang ai mari lenarme haibase thawai pan kanamdagi na khong tan birkano. Ai nangi na khong pair ka khoiram lo hais koram lagi. Tamo. Tamo he tukpi do kaigino. Nachulgi punsidi maina chakli bache bangumani. Tangoyon kigadaba kayambu koiruni. Namitu sen katang uraga miyoi bagi minokki da binangdi. Se selsina nangi na mai dru tareba minokki tengali do dai thoktuna kokpu ngamring so. Ngaiko marup. 셀sin지 말씀비고 마루. Somna kana. 아이부 까나노 항더가수 머멀 얌나바 셀싱세 마시 하나부터 말씀비고. 와타 파다바 마루키 마펌나디 셀 합시가 술리탄 칼랑가니. 아두부 미 예만나 템모 보고 달라바 포사 아마 미 예만나 부두나 살리비세 셀 합시기니. Sel kaktabu uraga sagi maida mina tin sitpam ohingadamanu pado. Aidinate. 마루. 닝토 kugonbu pamdaba daibang miyoba kanabu lerungani. Pumnamak maraiba kini khalaga khudum singduna lengnariba ngakani. Laibak taina vaibse. Hotnaba tanba minam masini haunasani. Adongi punsida kanagu malaraba misa magidamak marumna chengchara matang mateng pangbiba yaukhrabro. Yanglien humang taba makai rikshu thoriba mahadusu marukumna karigi kar thomingama. Warisi amanom chitkidore. Daibang miyoba kudimak wata padaba marukumna sanagi nauna poraga charukibani khalagadi nang langani. Yare. Hingmagi wahan tok leidabana koiga. Ai kuin wansina no wari sabagi matam leite. Mausalain may magi kung siya nabukay tragadi. Nanggiyat sumbado, mahakso no mo di suway ng kangkini. Laibu pa biwan na ba, kung pamdo siya na lepo.